Giorraíonn beirt bóthar ó pheann an Phiarsaigh le Pádraig Mac Piarais. D'imigh an Gobán Saor agus a mhac ar thuras lá. A mhic, ar seisean lena mhac, giorraigh an bóthar. Ní thig liom a ghiorrú, a athair, ar seisean, ach siúl go tapa. Níl aon mhaith leat, a mhic, arsa an Gobán Saor. Caithfimid filleadh abhaile. D'fhill siad abhaile. Ar maidin lá arna mháireach d'imigh siad an dara huair. A mhic, arsa an Gobán Saor, giorraigh an bóthar. Ní thig liom a ghiorrú, ar seisean, ach siúl go tapa. Níl aon mhaith leat, a mhic, arsa an Gobán Saor, caithfimid filleadh abhaile. Nuair a tháinig siad abhaile, d'inis an mac dá mháthair na focail a dúirt a athair leis. Mhuise nach tú an mac gan chiall, arsa an mháthair. Nuair a déarfaidh t'athair leat an bóthar a ghiorrú amáireach, Tosaigh ar scéal, agus geallaimse duit nach bhfillfidh sé. Ar maidin lá arna mháireach d'imigh siad arís. A mhic, arsa an Gobán Saor, giorraigh an bóthar. Thosaigh an mac ar scéal, agus níor mhothaigh siad an t-am ag sleamhnú thart gur shrois siad an áit a raibh siad ag dul. Sin údar an tseanfhocail, giorraíonn beirt bóthar. Giorraíonn beirt bóthar ó pheann an Phiarsaigh le Pádraig Mac Piarais. D'imigh an Gobán Saor agus a mhac ar thuras lá. A mhic, ar seisean lena mhac, giorraigh an bóthar. Ní thig liom a ghiorrú, a athair, ar seisean, ach siúl go tapa. Níl aon mhaith leat, a mhic, arsa an Gobán Saor. Caithfimid filleadh abhaile. D'fhill siad abhaile. Ar maidin lá arna mháireach d'imigh siad an dara huair. A mhic, arsa an Gobán Saor, giorraigh an bóthar. Ní thig liom a ghiorrú, ar seisean, ach siúl go tapa. Níl aon mhaith leat, a mhic, arsa an Gobán Saor, caithfimid filleadh abhaile. Nuair a tháinig siad abhaile, d'inis an mac dá mháthair na focail a dúirt a athair leis. Mhuise nach tú an mac gan chiall, arsa an mháthair. Nuair a déarfaidh t'athair leat an bóthar a ghiorrú amáireach, tosaigh ar scéal, agus geallaimse duit nach bhfillfidh sé. Ar maidin lá arna mháireach d'imigh siad arís. A mhic, arsa an Gobán Saor, giorraigh an bóthar. Thosaigh an mac ar scéal, agus níor mhothaigh siad an t-am ag sleamhnú thart gur shrois siad an áit a raibh siad ag dul. Sin údar an tseanfhocail, giorraíonn beirt bóthar.